Ийэ сир үрдүгэр саамай күндү киһи буолар. Онон Герой ийэ, тыыл бэтэрээнэ Николаева Евдокия Игнатьевна туһунан интэриэһиргээн ытатыам. Евдокия Игнатьевна бэҕэ тускутунан кыратык кэпсиирдэ. Хонтой дьиэһийгэ төрөөбүтүм, балаҕаныгар төрөөбүтүм. Онно ийэм оҕотох буолааччы, биир эдьиийдээҕим баар этэ, быраатым хойут төрөөбүтэ. Сүөһүлээхпит элбэх, сүөһүлээх этилэр. Евдокия Игнатьевна аҕата Николаев Игнатий Филиппович сүрдээх сытыы-хотуу киһи үһү. Кини өссө революция инниттэн нэһилиэккэ класснайынан үлэлээбит. Уон төртө оҕоломмуттарыттан үс бүтэһик оҕо хаалбыт. Онто сиргэ, сиргэ олорон биэстээх, биэстээх астылаах дьаммын ньэбэр тымтык тута сылдьааччым хотоҥҥо бииргэ хотонноох туруорбах балаҕаҥҥа олорбуппут хаахыбахтаах. Онно олороммун ол ньэбэр тымтык тутааччым, уонча үһүлээх буолааччы. Онно сылдьаммын ол тымтык тутаа сылдьаммын манна илиибин уокка сиэппитим тымтык уотугар иэхтэри баҕастары. Ону холуурдаах ууга батары биэрбитэ көрөн ынах ыалыгар. Ийэлэрэ кыраларыгар ыалдьан өлбүт, онон аҕаларын кытта бэйэлэрэ эрэ олорбуттар. Сэрии саҕаланыытыгар Евдокия Игнатьевна аҕыс саастаах эбит. Онтон уончалааҕын сылдьаммын аны от тиэйээччибин. Оҕуһунан быыкаа-быыкаатык тиэйэн таһаарааччыбын. Мас тиэйээччибин оҕуһунан ойууттан далгатыа уонна эрбиинэн эрбэнэҕин. Билин оҕу хаһаан да уохтуохтаах. Оннук сылдьаммын улаатан истэҕим аайы үлэ бөҕө буолан иһэр буолан иһэр онтон Аҕам илдьэ сылдьан сайын буолуо от оҕустарааччы. Онно биир күрүөнү ыйан биэрэр, бу күрүө иһин оҕус диэн. Ону дьэ күнү быһа ону тиктиктээн охсооччубун. Уонна от мунньуһааччыбын, от кытыылата үөрэтээччи уончалаах киһини. Ол курдук гына сылдьан от улаатан дьэ ол маһы от тиийэ сылдьан улаатан аны 15 бэриҥиннэр дьэ Аны холкуос үлэтэ буолбута. Бэрэмэнэ тиэттэрэллэр иҥин гыналлар. Биир сүүс үөһэ киирэр хотонун икки биир оҕонньору кытары барытын таспыппыт оҕуһунан уонна атынан. Бэрэмэнэни күрэй дэхпинэ киһилээбэт этим, бэрэмэнэни көҥүл тиэйэн оҕус хосторон киирээччибит. Кыра саһаттан туһахтаан, кэлин арыый улаатан баран саалынан кустаан, мас көтөрдөөн аһыыр. Онон биһиги көлүөнэ дьон тыыннаах буолуу оскуолатын ааспыппыт, бэйэбит харыбыт күүһүгэр эрэнэ үөрэммиппит. Ханнык да үлэттэн толлон турбат буоламмыт тыыннаах хаалбыппыт диэтэххэ омуна суох буолуо диир Евдокия Игнатьевна. Онтон улаатан били уон аҕыспар хаспар, тоҕуспар аҕыспар Аны конник да буола сылдьыбытым һылгы көрөн икки сыллаах ылга конниктыы сылдьыбытым биир оҕонньору кытары. Буккун диэн оҕонньор баар этэ, ону кытары һылгы көрөөччүм сылдьыбытым. Ол һымсах киһиргэ, иччилээх киһиргэ көрө көрө сылдьыбытым. Оннук улааппытым. Баастаахпар ыал буолбутум. Арбаҥды дьиэ көрдөһөн барбытым. 1905 сыллаахха олоҕун аргыһынныын Марк Гаврильевич Ивановтуун ыал буолбуттара. Кэлин Илбэҥэҕэ көһөн киирэн олохтоох балыыһаҕа санитарканан өр кэмҥэ үлэлээбитэ. Сопхуоска субай сүөһү көрө сылдьан пенсияҕа тахсыбыта. Уон түөртэ оҕоломмуппуттан уон биирэ баар. Бары билигин бука бары ыаллар. Бары оҕолоохтор биэстии, түөртүү, иккилии, үстүү оҕолоохтор бары. Бу курдук Марк Гаврильевичтыын уон биир оҕону атахтарыгар туруоран үөрэхтээн улаатыннарбыттара. Биэс сиэн, хүрбэччэ хос сиэн, биир хос-хос сиэн тапталлаах эбэтэ. Саамай интэриэһинэйэ Евдокия Игнатьевна сэттэ уола Афанасий, Алексей, Александр, Марк, Валерий, Андрей, Иван бары Советскай Армияҕа сулууспалаан ытык иэстэрин төлөөбүттэрэ. Евдокия Игнатьевна олоҕор сылгы улахан оруолу ылар. Кини кыра сааһыттан сылгыны көрөр-истэр. Билигин төһө да 17 саастаах буоллар, күн аайы убаһалары аты бэрийэр. Дэриэбинэҕэ сыарҕалаах атынан кэлэр-барар. Атынан саас уолаттарын кытта Эмис диэн сиргэ куска барсар. Билигин да саалынар. Сайын окко оҕолорун кытта тэҥҥэ оттоһор.